Nah, ko ado pertanyaan, nah, ado penjelasan pertanyaan dari dunsanak kito, Emi Rafni. Emi Rafni bertanya, "Mak, menurut penjelasan Amak, kalau lah ado arato pusako randah nan lah berbagi-bagi, lah diuntuak-untuakan. Ah, ko tibo nan diuntuak dek mande awak, dulu tagadai, Mak, karano ado kaparaluan. Ah, lah awak tabuih tu bajua tu, nyo mintak lo dek dunsanak nan lain jatah induak awak ko, Mak, baa solusie?" Ah, kan baitu ko. Sanak denai Emi, harta pusako randah pancarian urang tuo, mang buliah kito manjua. Dan kita pun telah memiliki, masing-masing awak lah dapek pambagian, kan? Ah, lah tu cukuik jo pambagian awak seh. Jadi kini nan pambagian dari urang tuo Emi bajua. Karano untuak panabuih gadai, ado siso juai nyo mintak dek dunsanak nan lain. Kan baitu. Indak ado hak e lai doh, Mi. Ndak ado hak dunsanak urang gaek kito tu lai doh. Karano dek maso nenek Emi alah babagi lah bauntuak-untuakan. Ah, itu tu hak sepenuhe untuak urang tuo Emi. Ah, jadi kalau pasan Amak ka nan dunsanak-dunsanak Emi tu, itu sajo tu. Jan cangok bana lai. Ah, jan caco, jan lobo awak. Kalau lah ado jatah awak sapiriang nan sapiriang tu se lantakan, kanyang nak kanyang, nak kanyang, buek kanyang. Ah, nan jatah kawan jan dimakan. Karano mamakan jatah kawan tu badoso gitu die. Mamakan nan ndak hak awak badoso die. Mamakan punyo urang badoso die. Ha? Jadi nan ka dilantakan tu sanak nan hak-hak awak se lah. Lah jaleh kah? Nan punyo awak lah nyo agiah dek urang gaek lalu ari. Ha? Ah, taranga dunsanak lo lah manjua tanah dek karano dak tajapuik gadai ko, die lai anyo jua se tanah ko lai. Ah, basiso pitih dek dunsanak, awak mintak lo. Ama tahu siso pitih tu dapeknyo barakek-an ka nan lain. Buliah babakeh juo ado pancarian urang gaek kito tingga, jan dikana untuak manjadi cirik se sado sanak. Ha? Dikana jo lah nan ka dikana-kana dek anak cucu kito, eh. Misalnyo balabiah agak saketek kan. Ha? Dijadian itu kok ka pambali alek pakakeh. Ah, iko ko pitih ko sadi pambali jo tanah niniak kalian bajua mah. Ah, ado kenang-kenangan e ka anak cucu kito. Ah, jan samau ati awak se. Nan lah arato awak sorang-sorang se lah kamehi. Nan arato nan lah babagian lo dek induak awak ka dunsanak awak, awak jan nak nyio lo. Jan nak cangok lo awak jo arato pambagian tu. Tu lah bauntuakan untuak inyo. Jadi sanak dak buliah mamintak lai doh. Tapi kok nak basadakah jo dak ado masalah. Lah, ah, tu ke penjelasan dari amaknyo Dumia. Ah, lah.